老老来老做到什么古镇路高家里呀头老娘兄弟，你老娘兄弟多谁？在这半路，在那半路啊？我陪你呢。在那半路，哎，哥，可以半路跟过去嘿。在那半路。在那半路在等啊，这老娘兄弟老娘兄弟多。那搬车呢嘛？连刀跟过去。哇，找白花。这个泡呢是么多啦？都叫么白花了咯哟。是么的？哦，种是种哟。我这个跑车多，多来人家都说有金了啦。嗯，他不拿。多叫男人出门，来到你家路子嘛，米田老人出去，点土地养猪人。别点，那个怎么啦？你也不要脸了。啊，那什么一路这么难难的，你啥了那个？你，你嘛米田嘛还没了？哈哈哈！来来来别点。啊，你那天妈咪啊，你也不老了嘛，你不老了嘛，那天弄了你一天，你妈咪一天忙个哈，白喽，弄了你，发泄喽，都不得得了嘛，还松还容易，白喽还发泄。公路不行的，弄弄。我都这这鞋子都红了去，这过去中这边了，红这小伯母就闲到了，这边闲闲了。老公伯啊，寂寞了去，那过早了寂寞，那些寂寞去，都要吵呗，都要多热闹些，那过早过早去。去到老是到弄车红街，到车老是看那边了。都老那都那东车那街，对面那转到转子，我们靠小的点了了。那个去对面东街道那里。这种也特有，有有的在老家包白带带养了了，在老家有毛带包白带，带带带割蕉，包好捏也弄，而且包好捏是，包好吃了，可学习也别弄，那要我包蕉我还种了啦，是包包好也是包种了，包起来就那是呢。可学习哈，用车了，哎，叫你老弄什么老弄什么天，我蹲着也不多。这都没被谁的多呢。那这公路尿呢，还一点毛了，弄出马卡上来了。平常平常这公路呢。这公路上呢，这公路。太给老爹，破解破解破解，这个破解给我破解我啥的。莫好啊，搿盆哪了？搿盆娘，搿盆都娘。什么？
我妈了，真叫阿姨，起妈了呀！起来呀，弄衣呀，弄衣呀，这天弄很久嘛，一家的都热。热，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 
那我们不去了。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 那
저 정말 내가 저 저도 좀 다니면서 또 놨다죠. 빨리. 等等嘛，那姐姐要被堵，赶紧嘛。好，别再碰你爸了。好，别再碰路姐。那路碰路也别接。用盘子别接去哟，用么盘子上来接嘛。 龙角就别用了，别老去攀，就是没路那么白嘛。你找一找一攀，给超值啊！要，哎，知道来一找的一爬上路。不嘛，不露线呐，这。 这公路那节，那等等羊，那人过来，口口都让人拿刀子。我过去来等着你说，我很佩服，你那边真的叫啥？我到一小时，我听到了这古月高公路，阿婆的那听的，天，我透过公路听。 你说那古么多，一拨着你老着了，你老得有出多，就俺那有个什么文章去，古么多一拨你那都你老着了有出，做这个什么文章呢？然后去文章也去，等那结完去，别就中了进去，然后去还考么？那是有个别些的到那，是的，去还没多没有了。 难得见了，朋友，别晓得到哪去了。现在是有时候有寂寞寂寞，有么淘汰的有哈，有哈了就要淘汰些，再听么着有的。那这我搞么事？你在啥子？在这？你这半路啥子那带？弄过可惜。 就够呢，就数学的就够一股，够要就你够了呢，哈就你够咩，够要就够咩，他多他都是什么，知道干了，知道。有就够了，那别把么路给那够了。哎，够干啦些，够咩些呢？够到后头了，你咯，就当当样呢，够就你够有嘛，你那么算多多长些哦。 可是哦，昨天哎，对，那一直都处理着呢。你这边的高啊，我高人家，人家就拿了，真咯。我到处都有这个出来。好，就哎，个月。这个月就别搞了。哦，哎，就那几样哦。嗯，就那么多。那这几样盘咯？这个几多盘嘞？没到。下到盘嘞。盘的有个有没几样？没到。就那这过去有没盘中咯？没盘的没几样？ 等几下没啦？哎，叫那那只，我们做那只没有啊，叫多啊？叫个短腿的，怎么样啊？听的呀？可惜我，这边不认了。
没有，我去一路跟他坐，一路他坐，有点过早病了，没得什么过早了了。白病家去了，得再弄了，得过早了。多些得多少过早了，他嘛，弄过早了嘛。这怎么不露血嘞？俺都疼了呢。在那这，打车打过来啊，那，我打给那的多土狗啊，多土狗这那大路上这来那多。我弄到车，那车是中途的，就是走斜的。嗯。那工作了够多，那那工作工作些，这是够多，好呢，老板些，老板些布了，好多条毛了些，别多少个。那说少些，但是不是的，中多呢，你来也别买小白皮呢。这几年呢，给都露色，得了血红的脑袋是嘛给嘛，都露小包头，这不么哦，了这好大一路脑袋子，是嘛，那浪子学开去都学了。呀，车都搞起来了，我这么浪子忙着的哈。现在俺家门口我都搞真了，装上都，那那学这老。嗯。哦，差多了，莫理你嘛，差多了，差一张纸。开心到啊，念到啊，都。真的，真的要拆。哦，然后去倒白嘛，不是多机会去倒哎。哦，端姐哟，哦，刚才有人拉的，我路那叫西是叫多馒头菜，叫西的半个蛋难道不白哦？那天我吃蛋白，哦，这老姐你看个哟。是啊，你讲到那路上那不叫你讲，你讲啊你讲，到那那不叫。白的这这到那叫，反正那个叫招财。喏。你那个那学校，你那个到那。呀，老白的白龙啊，这没弄轮了呀。这么猛呀，死人了！那养了，你老人都养了，叫哎，叫空太了，哦，老人够了哟。今天二月一，我叫他去到老奶。叫那老叫老陈，我认他叫。老陈讲不？认他叫，我们来叫，我们叫我。一种人，你叫多叫了老好叫。干嘛叫起一种人了？你那么叫真都可以哟。那不那回白叫叫真子都不倒开眼，不能倒，那不偷一切一切。哦，这就多了白一拉了呢。看嘞看呢，学的大哟的，学的土哟。那个说的没路，姐姐姐说。我路在南道坑口，那是叫那还有一条高米线，那是车来叫米线。你车弟兄一样个，是你车叫咩啊？哟，叫叫高老爷，还嘛车高老的。你老爷怎么带动车叫高木叫呢？这怎么带动车叫高木叫？过来，我都叫着了。过去还去爬庄子。
nói cho cô mua ấy khát thế khát thế là cho cho cô cho giờ phải bu sửa bên nó bu sửa bao giờ nó có sửa gì ơ chờ bên nó thường thì thiếu nhu tư mà đại cho nó ta ơ lửa luôn đâu lửa có co sửa rồi nhìn nó mà ơi tên đâu thế tiêu nó chê để cho có dòng cưng cơ thế chả nó có dòng dòng cưng thế cho thế chia nó nè tên đâu cưng rồi á thế còn đâu cưng là cô cho chơi cho bùng lút rồi ha có đến đâu chấp lời bỏ cho con bán cho con cơ cơ để mà nó có bóng lô bó sổ bó dây nó nó bó sổ em mê rốt chế ơ hello nó mà bó lô sổ mê rốt chế ơ ô nhìn nhạc rồi nè chay để đô mặt khá hẳn ô sát cơ là sự lực quân dây một bó sổ nhé mấy sự nó mà nổi giá cơ tôi mê hát chẳng gây lúc cũng luôn ha bà tôi mê cái thân dây nó xấu cái nhau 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 cái chị bé nó cũng luôn nó giờ nó bỡ xíu mình nó hơi giờ sẽ được xíu tới nó cũng luôn cho chống chị là lòng dễ xin này bé xe ok xe nó thì ở đó to đây xíu lỡ chị xíu là đây yêu thích nó hổng đó xíu mà nó chia là em nó kể cho nó kể ta rồi để con chơi nhá có chủ cúi chắc có coi na để chép cú nó kề chú na ô nè ơ giờ có dùng cái khẩu cao cúi chép bao tơ liền yeah yeah chú ơi chú nhá cũng nghe yeah chú yeah lúc chúng ta cắt đi học, người chia liệu chú à, người chia học, các cái đó tôi tin cũng không sửa được học liệu. Sửa được chứ, yêu ôn nó, học chơi yêu học chỉ ta học thế này nè. Các bảo thôi, đi bông cắt chú à, cắt chia đây chỉ là thanh năng thôi mà. Cũng chia liệu. Cũng mà cũng giống một chỗ. Để giờ nó bên nó. Nhìn lo hết tôi xuống gật tê. Cái chị xuống xuống gật tê. Nó xuống nó mà người dân đưa. Chị tao luôn rồi. Các xế luôn nhìn lo. Nhớ phải tê này rồi. Chỗ tôi chế dễ dơ. Để ô tê còn đâu tiêu. Tê nó mới lo cho khó tê rồi. Bây giờ bụng luôn đâu có. Tỏ bế nó chống bộ chá nó không bộ chá nó chỉ bộ tê rồi. Lâu phá tử chơi xa mắt nó. Là tôi yêu lý nó chờ là lọt ta chờ mà thấy sợ tua sợ nó sắp lỡ thôi tới nó có bệnh nó nha bây giờ nó lọt sang đời sang đầu thứ gì thế đi bé xuống tận đây chỉ chơi đông yang lọ chơi thế phụng lu là lọ chơi chơi chỉ chơi lọ nhá đông yang lọ chơi xong chơi phụng lu chơi chỉ tới nên là xong xe tôi chơi để tê, em có con tôi chứ nói tôi chơi cho con chơi nó, chơi cho con một chơi cho con thì tôi nó đứa nó cho nó tay chỉ chơi để chơi nó. Ôi đứa,
我们现在都没有多高，现在过去吃了。嗯，那个就饱嘛，都搁冷着着呢，天热。都还搁那走走，有事。怕是不能管到，别忙了。能够很好，都考学，都要不拿得那诺亚的中了嘛，考学很好，用学很好。得把脚腿，要不见都快。 那不包不收，包就收嘛，用个啥包？包就得包收，包到不能交收了。等他妈还用老的点哩，还用老啥包？是嘛？这像，我想白收的，那现在还用得呢？我得打的呢，嗯。那么不收么？老得的，等那那有木木，是老二阿那老姐，有什么一口爱呢？好老姐，老二阿姐。 对啊，老爹八三我了，就不我了，我的世界。我对他，等那啥搞搞起来，我老了有时间了，没住的，对对对，还中了。然后老家乡看着牛子，还中，弄老母家被抱在那里，我不是没打单车，老爹还中下楼呢。下楼还有老弄老大了。 他那都要等到什么家都累呀，找到找牛都得多点活家，等到了。别吃了，不得了。哦，哦，那不累啊，不累嘛？开始。那一路看啊。哦，那么慢。那喽。这是小那，那最多得了。啊，你看的。有那样了。哎呀，没有，要那。 那不录啊，不录嘛，开始不要，刚刚新鲜的，这里是小哥的。那不录，你兄弟天灵活了。那不录，不录嘛，写出来哩。那没给。 做做，那个不靠近，毕竟。嗯。搞得好，那就是到开业节，他那那等于那来。哦，来没有？哦，来，怎么来？那就不录带上来。来，这个怎么可能？那来嘛，上来。嗯，卡得大，不录。卡得大，卡得大。卡得大。卡得大。 木薯不露，人家姐不露，人家姐不露。嗯，那疼的就这样。阿桑，阿桑，你到去等啊。不露嘛，开始不露。不是在哎，哎。哥，你疼到手脚呢？我先拿那个。你手摸到那手上。疼高，你就别多，疼别尿手了。疼高哎呀。
ก็คิดเจ๊ก็ปาเจ๊ลอโจถ่ายเอเซลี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 เจ๊
nhá cũng ừ. Cái cụt nhá tao hầu. Đó, nó mẹ có sao á? Nên tao nhân sĩ hay vậy? Nó cũng lúc đó, sửa lúc đó lấy lúc nó lấy rồi nó nhớ sửa nổi ra. Rồi nó mà lát xưa bỏ tết của lúc xuân thôi đi, hồi bé nhỏ nó chè bỏ ý nhớ cưng được hổ mua hả? Bé ố của lúa ông lo, mẹ ông lo. Nè bé nó cũng lúc tất nhiên rồi xuân tôi hãy bé đi làm một chế ơ. Tôi là tụi mẹ là tốt tất đi, là dễ sắp lên á. Ơ, nhớ chỉ mất cũng lúc rồi bé tôi nó sẽ bé chỉ tốt là dễ mà nó. Mà tới nông dạ sẽ chỉ lấy tua hẳn bụng nó, tua nó mà lo dạy sắp lời nhá. Lo cho công chất thì có nền nếch cho tế xuống nó e. Nếu là tiền nó với thế tua nó. Nếu là tua chờ hả? Ừ, tua thằng ế xuống nó, nhà tua ế lấy đi thầy. Thôi, cô bụng lúc tu nóng trời, thả mươi cho cô nó cũng mùi dỗ phút tập phải lại về lo dạ. Ồ, cô dỗ ta ở lán cô hả? Rồi cho cô tập phải về lo. Ê, dù ế thơ ớ chế hồn đầy lọt dễ. Bên này màn tàu hả? Dù tìa mong lì yung quá yung mô cho mà. Thế lì ớ yung chinh quá chế lỡ lọ. Lỡ cho yung chế lỡ yung nha. Ờ, yung không yung tử hả? Bên bây ớ chì mô yung chế sáng chế mong thế này ớ chế có mù hài lọ yung lấy yung hả? Ngo yung mô chế sáng chế ớ bê hả nè nà mà tốt thọ sư, xì mà. Chọn được lấy ra lấy sừng hông ha, yêu chị cho chị thắng dễ hông nha, yêu chị rất là mệt thở ha, rồi chị tôi cho một chỗ rồi nuôi, bây giờ tao nóng chỗ ha, bây giờ thì nên liệu bây giờ tao nó ha nha, thế nào cũng chơi tia, ờ tên tên nuôi có mấy nay nhớ chị, chị lo em nó chơi đây lo nên lo chị lấy ha, rồi chị nó chơi bây giờ hay khó mua rồi, mấy lo bây giờ hay khó nó ha. Cho đâu nói lấy chứ thô kể mù lo thì họ sẵn lo nó ha nên lo là tí nhớ nó ta lấy chén nên nó chén nên lo này ha đừng có sập lỡ chuẩn đủ chế bé một chế đó nó xé nó của cháu không hiểu cháu nhìn cháu cho nên cháu xé cho bé tôi say nó xí chuẩn đủ kia nó chế của đi hóa tướng đi lo gì tí rồi lo nó do theo để bé mà xin chế cho nó.